Karai Kasang a kasha teng ai nga yang, anhte ni hta e Madu Yesu Hkristu tsun da ai lam hpe hkan nan hkan ra ai re. Manawp jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a sak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, sut ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw a lu ai chyeju ninghtoi rai u ga, ngu na yawng hpe shakram ai re. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte ahkying aten jaw nna, mungga hkam la nga ni yawng a ntsa, Karai Kasang a chyeju gaw tutnawng nawng e grin nga u ga. Dapang ai de rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la lu na matu, Karai Kasang a kasha ni hkan ra ai lam ngu ai ga baw hta rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Dang tsawra ai nu wa hpunau ni, mungdan langai hta e shi hta nga gring nga ang ai rit kawp ni, tara ni nga ai re. Dai zawn sha dinghku langai hta mung, dinghku langai hta nga gring nga ang ai rit kawp ni, tara ni nga ai, hkan sa ra ai lam ni nga ai. Dai zawn sha, Karai Kasang a kasha re ai teng yang, Karai Kasang anhte hpe tawn da ya, anhte hkan sa ra ai, anhte hkan ra ai, galaw ra ai tara ni nga ai, lam ni nga ai re. Dai gaw, ni anhte kamsham ai kashu kasha ni yawng hkra hte hpe mung, Madu Yesu Hkristu anhte hpe tsun tawn da ai, anhte hkan ra ai lam nga ai. Dai gaw, ndai gaw hpa ta, Chyum Daw hpe hti mayu ai, Mahte laika daw kaba 5 kaji 43 hpe hti na re. Na a baw sang wa hpe nang tsawra lu nna, na a hpyen wa hpe n dawng n yawt lu na ndai, nga nna tsun dan ai ga gaw nanhte na yung manu ai. Ngai mahtang nanhte hpe tsun made ai gaw, nanhte hpe hpyen ai ni hpe tsawra mu, nanhte hpe zingri zingrat ai ni a matu mara akyu hpyi mu. Shing rai yang gaw, sumsing lamu hta nga ai nanhte a Kawa a kashu kasha ni gaw nanhte tai na marin dai. Sak hkrung ai Karai Kasang a chyum mungga re, na la ni a ntsa, matut na Karai Kasang gaw jahpaw jahprang ya u ga, shaman ya u ga. Dai gaw, ndai gaw dai ni kamsham sai Karai Kasang a kasha re ai nang ngai anhte ni na, asak hkrun lam hta anhte hkan sa ra ai tara langai mi re. Ndai gaw, shani shagu ahkying aten shagu anhte hkan sa ra ai tara langai mi re. Dai gaw, dai ni anhte ndai hpe kalang marang malap taw chye ga ai. Dai ni Karai Kasang a mungga hta hpa tsun ai ta ngu shaloi, nanhte gaw hpyen wa hpe tsawra na, tinang a hpyen hpe tsawra na matu, dai ni mungga hta anhte hpe tsun dan. Tinang a baw sang wa hpe tsawra na, tinang hpe hpyen tai wa hpe n dawng n yawt na lam, lai wa sai ahkying aten hta ndai hku tara nga wa sai. Rai timung, ya Yesu anhte hpe kalang bai kahtap nna hkang da ai gaw hpa ta ngu shaloi, ngai mahtang nanhte hpe tsun made ai gaw, nanhte a hpyen ni hpe tsawra mu, hpyen ni hpe tsawra mu. Dai ni ga si ndai hpe anhte grai na ga ai, rai timung, anhte n lu hkan ai. Dai ni anhte hkan ra ai tara, anhte hkan ra ai lam re ndai. Hpyen ni hpe tsawra mu. Dai ni anhte hpyen ni hpe n lu tsawra ai. Hpyen ni hpe n lu tsawra dingsang, anhte gaw simsa lam gara hku n nga ai. Nang hpa baw jaw na, nang tsawra myit jaw ai rai yang she, nang hpang de tsawra myit bai nhtang wa na ra ai. Dai ni anhte a dinghku hta, dai ni anhte kanu kawa ni, anhte kashu kasha ni hpe nang hpa baw jaw ai. Na a kashu kasha ni hpe nang hpyen hku na sha mu yang, nang hpe hpyen tai na sha re. Na a kashu kasha ni hpe nang tsawra myit jaw ai rai yang, nang hpe tsawra myit bai nhtang jaw wa na ra. Dai majaw hpyen ni hpe tsawra u, dai ni anhte a dinghku hpe mung anhte hpyen hku n mai mu, anhte kashu kasha ni hpe mung anhte hpyen hku n mai mu ai, anhte tsawra ra. Dai ni anhte makau grup yin htingbu htingpyen ni hpe anhte tsawra ga. Dai ni anhte hpe hpyen taw nga ai kadai ta? Anhte a hpyen ni hpe mung tsawra ga. Nang kaw na n gaw n wai ai, n htum ai, jet ai tsawra myit hte nang tsawra ai rai yang, nang hpe tsawra wa na ra ai. Dai majaw anhte na asak hkrun lam hta e hpyen wa hpe n lu tsawra dingsang, simsa lam anhte kaw n nga ai. Dawi gaw shi hpe hpyen galaw nga ai Shawlu hpe tsawra ai. Dai majaw shi tsun ai ga, Karai Kasang shaman da ai wa hpe nye a ta hte n shut u ga. Shi sat na ahkaw ahkang law law lu ting shi n sat ai, shi baw rai tsawra myit madun ai, tsawra ai. Dai majaw Yesu Hkristu hkang da ai lam hta, kaba ai amu hta, dai ni anhte hkan ra ai lam langai mi hpa ta ngu shaloi, nambat langai, hpyen wa hpe tsawra u. na hkum nang mung tsawra ai zawn, na htingbu manang wa hpe na hkum hte maren tsawra nga u. Hpyen wa hpe tsawra nga u. Nambat 2 hta, nanhte hpe zingri zingrat ai ni a matu mara akyu hpyi mu. Nanhte hpe zingri zingrat ai ni a matu mara anhte akyu hpyi mu. Dai ni anhte akyu hpyi ai lam ni, gara hku hpyi taw ai. Anhte ni nga mu nga mai na matu sha anhte akyu hpyi ai. Anhte a hpyen wa hpe anhte akyu hpyi ya na n myit ai ni law law nga. Dai majaw dai ni anhte hpa baw rai ra ta ngu shaloi, nang hpe zingri zingrat nga ai wa a matu akyu hpyi ya u. Nang n ju na matu n rai, nang akyu hpyi ya u. Dai yang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, dai ni anhte hpe zingri zingrat nga ai. Dai ni anhte mungdan masa lam ni, anhte hpe zingri zingrat ai mungdan masa lam ni re. Rai yang e, anhte hpa baw di na matu ta? Anhte hpe zingri zingrat ai ni a matu anhte akyu hpyi ya ga. Ndai anhte hkan ra ai, Yesu hkang da ai tara re. Nambat 1, anhte hpyen wa hpe tsawra u. Nambat 2, anhte hpe zingri zingrat ai wa hpe akyu hpyi ya u. Ngu mi gaw, nang hpe zingri zingrat ai wa gaw na hpyen hta re. Na hpyen wa sha nang hpe zingri na ra ai. Dai yang gaw, anhte hta hpa baw ra ai? Dai hpyen wa hpe tsawra nna akyu hpyi ya na matu re. Dai ni anhte, ya anhte yawng n chyu taw nga ai, Myen asuya a matu anhte akyu hpyi ya nga ai kun? Shi galai shai wa na matu, shi tengman ai lam hpe mu wa na matu, shi mungga hpe mu wa na matu, lu wa na matu, nang tsawra myit kaba hte akyu hpyi ya nga ai kun? Ndai mung anhte myit yu ga. Ndai hku tsun yang, ngai hpe ga sat san na ni law law nga na ra ai. Rai timung, mungga hta tsun da re ai majaw, dai ni anhte yawng hkra de hkam la gring ai. Dai majaw, anhte hpe hpyen taw nga ai, anhte hpe zingri zingrat taw nga ai wa a matu, anhte akyu hpyi ga. Shanhte ni galai shai wa na matu, shanhte mungga lu wa na matu, Yesu hpe mu wa na matu, shanhte ndai Karai Kasang a tsawra myit hpe hkam la lu wa na matu, nang ngai anhte akyu hpyi ya ra nga ai. Dai ni Min Aung Hlaing na matu mung anhte tsawra myit hte akyu hpyi ya ga. Ndai hku ngu yang nkau mi pawt ma ra ai. Pawt ting kaning n chye di ai. Nanhte pawt na hpe ma ngai n tsang ai. Ahkyak ai gaw, anhte ni galai shai wa na matu akyu hpyi ga. Dai ni anhte mungdan a matu anhte akyu hpyi ga. Tsawra myit hte anhte akyu hpyi ga. Anhte lawt na matu sha hkum hpyi taw, anhte hpe hpyen ai ni, anhte hpe n ju n dawng ai ni a matu mung anhte akyu hpyi ya ga. Anhte lawt timung, dai ni hpyen sha naw anga nga dingsang, anhte hpe lani mi bai hpyen wa na re. Dai majaw, na a hpyen wa hpe tsawra u, nang hpe zingri zingrat ai ni a matu akyu hpyi ya mu. Ndai gaw Yesu Hkristu anhte hpe mungga hta tsun da ai lam rai nga ai. Dai majaw Yesu Hkristu gaw wudang ntsa kaw du taw nga aten, shi hpe amyu myu nga na, jahpoi asawng ai, shi hpe kam mara nga ai npu kaw law law nga taw nga ai. Rai timung, Yesu gaw shanhte a matu hpa baw di ya a ta? Akyu hpyi ya nga ai. Wa e, shanhte hpa baw byin taw nga ai, shanhte kaning rai taw nga ai hpe shanhte n chye ai. Dai majaw mara shum mu ya rit, Karai Kasang kaw akyu hpyi ya. Dai ni anhte na asak hkrun lam mung ndai hte maren rai nga ai. Dai ni anhte hta byin taw nga ai masa lam ni, maroi nni na zawn re ai masa lam ni law law nga ai. Ndai lam ni a matu anhte pawt taw na hta, ka-un taw na hta na, Karai Kasang e, shanhte ni hpa baw byin taw nga ai, shanhte ni kaning rai taw nga ai hpe shanhte n chye ai. Shanhte hpe mara hkum mu ya rit, Madu e, shanhte hpe galai shai shangun rit, anhte akyu hpyi ya ga. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta, dai lam sha n nga dingsang, anhte ni gade mi rai sai nga timung, Karai Kasang a man hta anhte ni hpa n pawk ai ni sha rai taw na ra ai. Dai majaw, dai ni n-gun jaw mayu gaw, anhte langai hpra na asak hkrun lam hta, nang Karai Kasang a kasha re ai teng yang, dai Karai Kasang tsun da ai ga hpe nang ngai hkan nan hkan ra ai re. N hkan yang hpa baw byin na ta? N hkan yang nang hta shaman chyeju n byin ai. Hkan ai ni na asak hkrun lam gaw shaman chyeju hkam la lu na re. Abraham na asak hkrun lam hpe yu shaloi, Karai Kasang a ga hpe shi na ai hte maren, kaja wa hta dut hkan lang ai shaloi, shaman chyeju hkam la lu ai. Dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw shaman chyeju jaw da ngut chyalu re. Rai timung, dai shaman chyeju hkam la lu na matu, shi tsun da ai ga hpe anhte ni hkan nang hkan sa madat mara ra ai re, ngu na e. Dai hpawt ngai hku na mungga hte ndaram mi n-gun jaw ai, mungga hkam la na la lu sai yawng hkra hte asak hkrun lam hta, grau nna dai Karai Kasang kaw na jahpaw jahprang ya ai, chye na shangun ai chyeju ningnan ni hpe matut na hkam la lu u ga, yawng a ntsa Karai Kasang matut na shaman ya u ga.